camv haic. Nor ih hnoi mbuo mangc taux nyei hoc-dauh gorngv, yie longc gorngv what you eat is what you get oc. Mv baac mbuo nyei hoc-dauh naaiv meih zuangx hnyouv fai, meih zoux hnyouv fai, meih bun hnyouv fai, meih duqv hnyouv oc. Meih nyanc haaix nyungc meih zuqc duqv wuov nyungc oc. Weic zuqc yie jangx taux jiex daaih norm leiz-baaix naaiv yie mingh nyei doctor appointment oc. Haaix zanc mingh taux doctor appointment naaiv, mbuo nyei ndie-sai haaix zanc mbuox mbuo oc, oix zuqc heuc mbuo nyanc hnaangx zoqc deix oc, nyanc cuotv deix qaqv nor, mingh nqemh la'haaix nor. Mbuo hnamv mbuo, mbuo mienh aah, maiv maaih haaix nyungc ga'kuv jiex hnaangx oc. Cuotv seix daaih nyanc hnaangx. Taux mbuo gox nzengc, benx bieiv baeqc nzengc nyanc hnaangx. Ih hnoi nyanc i donx buo donx mbuo zuqc nyanc hnaangx oc. Gorngv heuc mbuo guangc hnaangx zoqc deix nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv nor guangc duqv zoqc oc. Yaac yiem gorngv heuc mbuo maiv hnyouv sou zuqc mingh nqemh nor haaix, mbuo zungv haiz yiem gorngv biauv lueic, gorngv kouv, gorngv heuc mbuo ndortv nyaah mingh, bun janx mingh bieqc wuov dorngx mingh, mingh bouh hieqv naaic haaix, haaix jangx zoux bun mbuo lueic ga'nor oc. Mv baac mbuo mv zoux nor, mbuo nyanc mv njiec yiem mbuo buonv-sin mbuo zuqc duqv hnyouv. Mbuo nyanc nangh daan, biouv gaam, orv gaam, gaam nyei ga'naaiv bieqc mbuo daaih duqv gaam nyei daaih yiem mbuo nyei nziaamv oc. Mbuo nyanc nzauv nzaaih mbuo daaih duqv hlang nzauv daaih yiem mbuo nyei oc, mbuo nyei nziaamv aqv. Mbuo nyanc hnyouv ga'naaiv junc nyei nor, mbuo daaih duqv junc nyei yiem mbuo nziaamv oc, nziaamv junc hlang, nziaamv hlang hlang, nziaamv gaam hlang oc, hnyouv hlang nzengc. Mbuo daaih nyanc hnyouv mbuo duqv hnyouv oc, mbuo mv muangx mbuo nyei ndie-sai nyei waac naaic hitv deix gorngv mbuo gox daaih hnangv nyei. Mbuo nyei nza'baengx liouh nyei waac oc, maaih stroke nyei waac oc, mv deix jauv naaiv mbuo simv naaic hnangv nor. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nyei maengc fih hnangv nyei, mbuo zuangx hnyouv mbuo zuqc duqv hnyouv. Mbuo nyanc hnyouv mbuo zuqc duqv hnyouv oc. Mbuo bun hnyouv mbuo zuqc duqv hnyouv oc. Mbuo mangc Ging-Sou yiem Lugaa Sou 6 zaang 38 yiemc, the book of Luke chapter 6 verse 38. Mbuo mangc Ging-Sou yiem naaic. Yaac hnangv naaiv mbuox mbuo, meih mbuo bun haaix nyungc mienh, Tin-Hungh yaac oix winh bun meih mbuo. Zungv oix doix, zungv oix dox bun meih mbuo gauh camv, zatv wuonv, zatv yuonh, nqaapv zietc, huaax nitv taux yiem maiv jienv oc. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac oix longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. Give, and it will be given to you. Good measure, press it down, shake it together, and running over will be given to you. Mbuo nyei Ging-Sou mbuox mbuo naaiv oc, For with the same measure you measure, it will be measured back to you. So whatever you put in your mouth and eat it, it will become a part of you. Hnangv nor mbuo mangc oc, haaix nyungc mbuo bun mienh fai mbuo oix duqv nyei fai, mbuo zuangx haaix nyungc fai mbuo zuqc duqv haaix nyungc aqv. Mbuo nyanc haaix nyungc mbuo zuqc duqv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo nyanc gaam cung mbuo yaac duqv nziaamv gaam aqv. Mbuo nyanc nzaaih cung mbuo yaac duqv nziaamv hlang oc. Mbuo nyanc junc cung mbuo yaac duqv nziaamv junc aqv oc. Gorngv mbuo oix duqv haaix nyungc mbuo bun haaix nyungc. Gorngv mbuo oix duqv, mbuo caux mienh mv bieqc hnyouv doic, mbuo bun mienh caux mbuo mv bieqc hnyouv doic nyei, mbuo zuqc duqv naaic aqv. Mbuo dorh ga'qiex bun mienh fai muoz-doic fai hmuangv-doic fai fu'jueiv fai, mbuo zuqc zipv ga'qiex nyei jauv bun mbuo hnangv oc. Mbuo hnangv mangc gaax mbuo haaix dauh mbuo maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez mbuo fu'jueiv fai, qiex jiez mbuo hmuangv-doic fai muoz-doic fai ziangh doic fai oc, ninh mbuo fih hnangv nyei, qiex jiez nzuonx bun mbuo hnangv. Naaiv se gorngv mbuo bun haaix nyungc nor mbuo zuqc duqv zipv haaix nyungc. Mbuo nyanc haaix nyungc, mbuo zuqc zipv haaix nyungc oc. So whatever you give, you will receive it also. Mbuo bun haaix nyungc, mbuo bun haaix nyungc mbuo muoz-doic oc, mbuo bun haaix nyungc mbuo nyei auv, mbuo bun haaix nyungc mbuo nyei nqox, mbuo bun mbuo nyei hnyouv fu'jueiv, mbuo bun haaix nyungc mbuo domh mienh. Haaix nyungc mbuo bun ninh mbuo, mbuo zuqc zipv haaix nyungc oc. Mbuo nyanc haaix nyungc, mbuo souv haaix nyungc nyanc, mbuo zuqc duqv wuov nyungc aqv, nyanc wuov nyungc aqv. So whatever you nurture, it will be fruitful. Hnangv nor mbuo mbenc siangx, mbenc siangx mbuo zuangx haaix nyungc fai mbuo bun haaix nyungc fai mbuo duqv haaix nyungc fai naaic, nyungc zuqc maaih fuqv aqv. Mbuo haaix zanc yaac gorngv caux mbuo i hmuangv mv maaih jiu tong doic fai, mv bieqc hnyouv doic fai, mbuo nqemh mbuo nyei nqox qiex betv fai, mbuo nqemh mbuo nyei auv baengc siepv fai oc, mbuo nqemh mbuo nyei fu'jueiv norm nqox fai, mbuo nqemh mbuo nyei domh mienh gox nzengc haaix nyungc mv hiuv fai oc. Gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo mbenc ziangx naaiv, mbuo bun nyungc ninh mbuo nyei oc, bun nyungc ninh mbuo nyei, Mbuo zuqc duqv mv nyungc naaiv. Weic zuqc mbuo ganh nurture naaiv mi'aqv, mbuo ganh zuangx naaiv mi'aqv, mbuo ganh goux mv deix jauv mi'aqv oc, bun mbuo duqv naaiv mi'aqv. So we cannot expect our situation to improve unless we learn how to improve our attitude of giving. Hnangv nor mbuo mangc mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei maengc, zaah mbuo nyei sic oc, zaah mbuo nyei ปัญหา, zaah mbuo nyei circumstances oc, zaah mbuo nyei situation. If we want to improve, we have to improve our attitude of giving. Mbuo mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei hmuangv maaih jiu tong camv haic. Mbuo nyei maengc maaih zeqc naanc camv haic. Mbuo nyei maengc maaih sic camv haic oc. Mbuo mv maaih jiu tong nyei jauv. Mbuo mv nitv Tin-Hungh. Mbuo doqc Ging-Sou maaih ziangh hoc mbuo haih lueic haic, maaih ziangh hoc jauv daaih baeng mbuo haic, baeng mbuo nyei hnyouv haic. Hnangv nor mbuo zuqc zaah mangc gaax, mbuo zuqc tiuv mbuo nyei fiem-fingx, tiuv mbuo nyei eix aac, jiex naaic jiez gorn. Mbuo zuqc tiuv. Gorngv mbuo mv tiuv mbuo nyei fiem-fingx, mv tiuv mbuo nyei eix, mbuo mv haih jiez gorn mingh dongh mbuo duqv zipv dongh horpc mbuo nyei hnyouv nyungc wuov. Weic zuqc maaih camv nyungc daaih, mbuo mv tiuv mbuo nyei hnyouv, fai baeng jienv mbuo nyei hnyouv aac, hinder jienv mbuo. Giving is an attitude that allows us to give all that we are and can for the glory of God. Bun naaiv, bun naaiv bun cing mbuo nyei fiem-fingx fai mbuo nyei eix leiz. Gorngv mbuo bun nzengc dongh nyungc mbuo maaih nyei cong-mengh fai, mbuo nyei zinh nyaanh fai, mbuo nyei ziangh hoc fai oc, dongh mbuo maaih nyei mbuo bun nzengc nyungc-nyungc. Mbuo bun nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei auv fai, bun nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei hmuangv-doic fai, mbuo nyei domh mienh fai, mbuo fu'jueiv fai, mbuo jiu-baang fai oc, mbuo nyei muoz-doic fai, dongh mbuo maaih nyei nyungc mbuo bun nzengc ninh mbuo se mbuo tengx ninh mbuo, mbuo haih tengx duqv ninh mbuo nyei mbuo tengx. Tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv Yesu, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh bun ninh nyei njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo mingh tengx taux mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo jiu-baang, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei haih duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo maengc hnangv nor. Ninh mbuo yaac haih duqv buatc Ziouv nyei njang-laangc, Ziouv nyei en yiem ninh mbuo maengc. So giving began with the realization that God is the source of all life. Se gorngv mbuo bun naaiv, mbuo hiuv duqv bun, mbuo hiuv duqv mv njapv, mbuo hiuv duqv bun mbuo nyei hnamv mbuo nyei auv, mbuo hiuv duqv bun mbuo nyei hnamv mbuo domh mienh, mbuo hiuv duqv bun mbuo nyei hnamv mbuo nyei fu'jueiv, mbuo hiuv duqv bun mbuo nyei hnamv mbuo nyei hmuangv-doic, mbuo hiuv duqv bun mbuo nyei hnamv jiu-baang. Se bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv se zoux mbuo nyei maengc. Ziouv se zoux nyungc-nyungc mbuo nyei maengc. Mbuo ei ninh, mbuo muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei eix zoux, gan ninh nyei jauv zoux, muangx ninh nyei waac, bun mbuo bun cing mbuo duqv hiuv gorngv mbuo ninh se nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, da'yietv nyungc yiem mbuo nyei maengc, zoux mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zoux jienv nyungc-nyungc yaac bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo zoux ninh nyei nyungc yaac bun mienh dauh dauh hiuv duqv ninh, yaac zipv ninh zoux ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. We have tried to keep things in our hand and lost them all. But what we have given to God, and we still possess it. Mbuo hnamv gaax, mbuo maaih nyei nyungc, maaih deix baav mbuo maaih nyei, mbuo hnamv gorngv mbuo douh mbuo nyei cong-mengh, douh mbuo nyei banh zeic, douh mbuo nyei qaqv, douh mbuo nyei za'eix, zinh zoih fai, hmuangv-doic fai oc, kuh yiem nyei jauv fai, mbuo douh yiem mbuo nyei buoz nyungc-nyungc, gunv mbuo maaih nyei jauv, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv gunv jienv, siou jienv. Mv baac mbuo hnamv gaax, mbuo nyei maengc maaih zeqc naanc bieqc daaih naaic camv. Maaih ziangh hoc mbuo buangh zuqc nyei jauv zungv zoux bun mbuo kouv gorx, maiv lamh kaux gorx, maiv lamh hnamv gorx oc. Mv baac nyungc-nyungc se gorngv mbuo an jienv Ziouv Tin-Hungh nyei buoz, mbuo fungx bun ninh, yiem jienv ninh, mbuo zuqc maaih jienv nyei, mbuo mv ndortv yaac mv dingx laaih, yaac mv leih go mbuo oc, mingh haaix benx jienv mbuo nyei. So in today's scripture, Jesus is teaching us that if we want to change what we are getting, then we must begin by giving love, commitment, and whatever we believe will give the greatest glory to God. Hnangv ih hnoi mbuo mangc Ging-Sou mbuox mbuo, Ziouv Yesu ninh mbuox mbuo, ninh njaaux mbuo, ninh mbuox mbuo gorngv, mbuo oix tiuv mbuo nyei situation fai mbuo nyei circumstance fai mbuo buangh zuqc nyei jauv fai mbuo nyei zeqc naanc fai oc, mbuo nyei naanc zingh, mbuo gorngv maaih naanc zingh camv mbuo nyei maengc fai zeqc naanc camv mbuo nyei maengc fai, mbuo zuqc jiez gorn bun, give oc. Mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei hnamv dongh ninh bun mbuo, bun jienv mbuo naaiv. Mbuo zuqc dingc hnyouv yaac sienx Gorngv ninh bun nyei hnamv bun mbuo naaiv, mbuo dorh mingh tengx taux mbuo nyei hmuangv doic, tengx taux mbuo nyei jiu-baang, tengx taux mbuo nyei jaa, tengx taux mbuo nyei saeng-eix. Mbuo zuqc dingc mbuo nyei hnyouv daaih dorh ninh hnamv bun taux dongh qiemx zuqc mienh deix, bun ninh mbuo haih duqv buatc gengh longx jiex nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo maaih lamh kaux jiex yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih lamh hnamv jiex yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv daaih, mbuo yaac dingc hnyouv gorngv oix zorqv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. We also learn in the Bible that whatever a man sow, that he will also reap. Mbuo yaac duqv buatc ih hnoi mbuo duqv hiuv, mbuo duqv haiz jiex, mbuo ganh duqv doqc jiex fai oc. Ging-Sou yaac mbuox mbuo cing-cing nyei. Se gorngv haaix nyungc mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo zuqc duqv zipv haaix nyungc aqv. Mbuo zuangx haaix nyungc, mbuo zuqc zipv haaix nyungc. Mbuo Ging-Sou mbuox mbuo cing-cing naaiv nyei oc. So many of us do not give because of hindrance oc. Weic zuqc camv nzunc nyei, camv nyei mbuo mv oix bun, weic zuqc camv nzunc jauv daaih nqaeqv jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo nyei hnyouv, tov jienv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hnyouv mun fai, mbuo mv mbuoqc duqv fai, mbuo qiex jiez fai oc, mbuo maaih zeqc naanc fai oc. Mbuo tengx gorngv mbuo muoz-doic, mbuo hnamv gorngv mbuo muoz-doic. Mbuo tengx gorngv mbuo hmuangv doic, mbuo hnamv gorngv ninh mbuo. Mbuo tengx gorngv mbuo nyei aav, mbuo tengx gorngv mbuo nyei nqox, mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oc. Mv baac maaih nyungc jauv daaih hinder jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo, nqaengx jienv mbuo nyei jaang, nqaengx jienv mbuo nyei jaang oc. Zoux bun mbuo gorngv cuotv mbuox ninh mbuo, mbuo haiz hnamv ninh mbuo fai, mbuo haiz korv-lienh ninh mbuo fai oc. Torngv jienv mbuo, nqaeqv jienv mbuo, zoux bun mbuo mv haih mingh tengx ninh mbuo, mv haih mingh bun ninh mbuo. So don't give what you don't want or need. Hnangv nor mbuo maiv dungx bun dongh mbuo mv qiemx zuqc nyei. Mbuo yaac maiv dungx yungz, yaac maiv dungx dorh dongh mbuo mv oix duqv nyei oc. Don't nurture what you don't want. Hnangv nor mbuo mv oix, mbuo mv maaih jiu tong nyei yiem mbuo i hmuangv, mbuo mv dungx bun mv maaih jiu tong nyei yiem mbuo i hmuangv. Mbuo nqemh mbuo nyei nqox qiex betv haic, mbuo nqemh mbuo nyei auv baengx siepv haic, mbuo nqemh mbuo nyei fu'jueiv norm nqox haic oc. Mbuo mv dungx dorh deix jauv daaih oc. Mbuo buatc mbuo nyei nqox qiex betv, mbuo zuqc lorz dorngx fai mbuo gorngv nor, mbuo nqemh mbuo qiex betv, mbuo mv bieqc hnyouv naaic. Mbuo nqemh mbuo nyei sieqv dorn baengx siepv haic, mbuo gorngv mbuo naaic baengx siepv haic, gorngv nyungc mv bieqc hnyouv, mbuo gorngv naaiv nor daaih mv bieqc hnyouv naaic nor daaih oc, mbuo daaih duqv zipv naaic aqv. Gorngv mbuo buatc naaic mbuo norm dorngx, mbuo mv oix duqv, mbuo mv dungx dorh mingh naaic oc. Mbuo dorh diuh nyungc daaih bun ninh mbuo, tipv bun ninh mbuo, dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo oc. So Jesus is teaching us that if we want happiness, give happiness. If you want joy, give joy. If you want peace, nurture peace in your house, in your churches, in your relationship. Ziouv Yesu ninh mbuox cing nyei bun mbuo, gorngv mbuo longc njien-youh maaih baengh orn, maaih lamh kaux, maaih jiu tong, mbuo zuqc maaih bun maaih lamh kaux, maaih hnamv, maaih njien-youh, bun taux mbuo nyei auv, bun taux mbuo nyei nqox, bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun taux mbuo jiu-baang. Mbuo zuqc duqv zipv naaiv aqv. Mbuo longc hnyouv mbuo zuqc bun hnyouv ninh mbuo. Meih ninh mbuo gorngv mbuo, mbuo longc maaih oc jiu tong, yie bun ninh mbuo maaih jiu tong, taux ninh mbuo jiu tong. Mbuo bun ninh mbuo maaih suonc hnyouv, mbuo bun suonc hnyouv ninh mbuo, ninh mbuo haih suonc hnyouv oc. So want forgiveness, give forgiveness. Want to be rich? Tithe. It's the only way that you will be overflowing with milk and honey. Gorngv mbuo mingh bun mienh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz, liuz mbuo saah duqv naaic? Mv zeiz oc. Mbuo saah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz hnamv gaax mbuo caux mienh maaih ziangh hoc mienh zoux sic daaih mv horpc mbuo nyei hnyouv fai? Maaih ziangh hoc mbuo suppose zoux daaih mv horpc mienh nyei hnyouv fai oc? Mv zeiz gorngv mbuo zuqc mienh guangc bun mienh ndaangc liuz, mienh saah haih guangc bun mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax maaih haaix dauh daaih guangc bun mbuo ndaangc liuz, mbuo saah guangc bun ninh mbuo? Se zoqc nyei oc, se zoqc nyei. Maaih mv zoqc nyei. Hnangv nor bun mbuo maaih jiu tong caux mbuo muoz-doic fai mbuo jiu-baang doic fai, fai dongh haaix dauh doic fai, dongh mbuo suppose fai ninh mbuo suppose zoux fai oc, bun zuqc mbuo mingh, mbuo zuqc guangc bun ninh mbuo. Mbuo haaix zanc yaac haiz oc, maaih ziangh hoc mbuo haiz haaix zanc yaac haih jomc gorx zinh maiv nyaanh kouv oc. Gong yaac maiv zoux benx, mbuo nyei za'eix yaac maiv benx fai? Mbuo butv zoih, mbuo butv nyaanh, leih yaac maaiz ndortv ziex baeqv ziex cin. Casino yaac mingh ndouv ga'nyaanh, jangx gomv duqv biauv nzangc nzangc longx gorx. Mbuo daaih fih hnangv nyei. Da'hnangv wuov jomc, da'hnangv wuov maiv nyaanh. Mv baac mbuo nyei Ging-Sou, mbuo Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo yietc nyungc yietc diuc hnangv. Se gorngv mbuo maaih zinh nyaanh mbuo butv zoih, mbuo zuqc fongc horc yiem ninh. Duqv yietc nyungc hnangv ninh gorngv mbuox mbuo seix, gunv seix ninh nyei hnyouv maah, test ninh maah oc, seix ninh nyei hnyouv maah. Maiv nyungc gorngv Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo seix ninh nyei hnyouv. Dongh yietc nyungc mbuo maaih butv zoih, mbuo maaih zinh nyaanh nyei mbuo maengc, ninh gorngv seix, meih gunv seix nyei maah, meih fongc horc bun maah. Mangc gaax yie mv ceix fuqv bun meih buangv nzengc. Meih zungv nyiex mv doqc. Dongh yiem meih ga'hlen, yiem meih yiem hlen nyei daaih zungv oix zuqc zipv meih nyei fuqv, weic zuqc yie ceix fuqv bun meih ndongc naaiv camv yiem meih nyei maengc. Duqv yietc nyungc hnangv. Mv zeiz maaiz lotto, mv zeiz mingh gambling, mv zeiz zoux hnyouv. Mv baac yietc nyungc Ziouv Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv, mbuo fongc horc bun ninh, seix ninh maah oc. Mbuo gunv seix duqv nyei norm dorngx oc. Mbuo gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie gengh kouv haic, yie maiv nyaanh aqv. Zoux haaix nyungc zoux mv benx. Meih gorngv heuc yie seix meih nyei hnyouv, yie seix meih, yie trust meih aqv, yie test meih aqv. Yie fongc horc bun meih oc. Yie zuov jienv mangc meih. Meih gorngv meih ceix fuqv buangv nzengc bun yie yiem nyei maengc, yie yiem nyei hlen, nitv yie fatv nyei mienh zungv zuqc zipv nyei fuqv, meih nyei fuqv weic zuqc yie fongc horc bun meih, meih ceix fuqv bun yie. Test him oc. You could do that. There's nothing wrong with that. Because that is what his word, he tell you to do. So Jesus is trusting us to nurture whatever he has put in our possession, in our life. Hnangv naaiv Ziouv Yesu, mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh bungx hnyouv mbuo, ninh yaac sienx hnyouv mbuo. Hnangv naaiv nor ninh daaih bun nyungc-nyungc bieqc yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei sin zoiv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei gong, mbuo nyei nziaauc doix, mbuo nyei jiu-baang. Nyungc-nyungc ninh bun mbuo oc, ninh bun mbuo daaih yiem jienv mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Ninh bun mbuo maaih hnyouv korv-lienh. Ninh bun mbuo maaih hnyouv hnamv mienh. Ninh bun mbuo maaih hnyouv noic, hnyouv ndaauv. Ninh bun mbuo daaih, bun mbuo dorh mingh nurture mv deix, bun mbuo haih dorh mbuo nyei dunh ceix daaih bun mbuo yiem jienv mbuo buoz gu'nyuoz naaiv, yiem mbuo maengc naaiv, mbuo zuqc dorh mingh tengx taux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei jiu-baang, mbuo nyei nziaauc doix, mbuo muoz-doix, dongh buatc ninh mbuo qiemx zuqc nyei naaiv, mbuo dorh mingh bun ninh mbuo. Mbuo zuqc goux ninh mbuo, dorh bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo nyei maengc. So God has given us His nature of nurture, love, forgiveness, and selfless giving. Hnangv nor Ziouv Tin-Hungh ninh bun ninh nyei fiem-fingx mbuo, ninh eix mbuo. Ninh bun mbuo maaih haih duqv zoux Ziouv, haih dorh mbuo nyei hmuangv-doic, hnangv ninh dorh mbuo nor, dorh mbuo jiu-baang nor. Ninh bun ninh nyei hnamv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, bun mbuo haih maaih hnamv mbuo domh mienh, haih hnamv mbuo nyei fu'jueiv, haih hnamv mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei jiu-baang. Ninh yaac bun mbuo haih maaih korv-lienh nyei hnyouv, haih guangc zuiz bun mienh, haih guangc zuiz bun mbuo ganh. Mv duqv dingc ganh nyei zuiz yaac mv duqv dingc mienh nyei zuiz. Maaih ziangh hoc mbuo suppose zoux dorngc zuiz daaih, mbuo hnamv zaaix ziangh hoc, maaih zuiz daaih baeng zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo nyei hnyouv, mbuo suppose zoux dorngc zuiz, mbuo haaix zanc yaac nipc jienv norm zuiz yiem jienv mbuo nyei maengc, bun norm zuiz gunv jienv mbuo, ndoh jienv mbuo hnangv. Mbuo zuqc lomh ziouc guangc mbuo ganh nyei zuiz, let go of it. Mbuo yaac zuqc lomh ziouc guangc mbuo mienh nyei zuiz, bungx guangc mingh. Mbuo yaac zuqc bun ninh mbuo selfless giving naaiv, mbuo tengx ninh mbuo, mbuo bun ninh mbuo, se weic mbuo bun ninh mbuo nyei maengc duqv longx, bun ninh mbuo duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo mv mauv hnyouv nzuonx, mv oix bun ninh gorngv, O, mbuo tengx ninh mbuo, hitv deix ninh haih tengx mbuo fai oc, haih bun mbuo fai oc. Naaiv se mv zeiz selfless giving. Mbuo gorngv mbuo mv zeiz douh mbuo ganh duqv longx aqv. Mbuo bun mienh se douh bun Tin-Hungh duqv longx, douh bun ninh mbuo nyei maengc duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc nyungc. Mbuo nyei mauv se dongh naaiv hnangv. So Jesus taught that the person who have one talent and bury it and had it taken from him because he refused to give it away. Mbuo buatc mbuo hiuv duqv jiex nyei, mbuo haiz jiex nyei. Yiem Matv^taai Sou, mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo Ziouv Yesu ninh mbuox jiex mbuo nyei, duqv yietc dauh mienh ninh bun dauh mienh, bun fih hnangv ninh bun yietc dauh mienh, ninh bun yietc norm zingh, yietc norm zingh ninh mbuo. Mv baac dongh ninh mbuo mv dorh mingh ceix, mv dorh mingh longc, mv dorh mingh goux, mv mingh fuqv wuom, mv nurture, bun ninh mbuo mv hlo, mv gux nyaah, mv cuotv ndiangx, mv maaih biouv oc, Ziouv Tin-Hungh zorqv nqoi mi'aqv, ninh mv duqv. Yaac fih hnangv nyei hnangv mbuo nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh ninh bun mbuo maaih fu'jueiv, mbuo mv goux longx fu'jueiv, mbuo mv dorh ninh mbuo, mbuo mv zoux longx nyei domh mienh bun ninh mbuo mangc. Ninh mbuo hlo daaih, ninh mbuo norm hoz ninh mbuo mv nitv fatv mbuo. Mbuo gorngv hnyouv ninh mbuo mbuoqc duqv mbuo, ninh mbuo zungv haih hemx taux mbuo oc. Mv baac bun cing mbuo, mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh oc, ih hnoi gorngv taux naaiv, mbuo nyei fu'jueiv nyei mienh mbuo maiv sitv hemx mbuo domh mienh. Mv gunv hnangv haaix nor yaac baac, mbuo mv haih hemx mbuo domh mienh. Mv gunv mbuo domh mienh gengh zoux doqc, zoux gorngv fai zoux nyei sic fai zoux dorngc mbuo fai, mbuo mv haih hemx mbuo domh mienh, mbuo mv haih nzorng mbuo domh mienh oc. Mbuo mv haih, mbuo haih njaaux ninh mbuo, mbuo haih dorh ninh mbuo, dongh ninh mbuo zoux gorngv, ov, naaiv ninh mbuo zoux jauv mbuo mv haih hnangv nor zoux aqv, mbuo haih mbuox ninh mbuo, haih dorh ninh mbuo hnangv. Mv baac mbuo mv haih hemx domh mienh oc. Mbuo domh mienh mbuo mv maaih setv hemx. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh fih hnangv nyei. Mbuo maaih setv njaaux ninh mbuo, maaih setv dorh ninh mbuo nyei oc. Mbuo zuqc dorh ninh mbuo, zuqc njaaux ninh mbuo. Mbuo zuqc koi ninh mbuo jauv bun ninh mbuo yangh nyei, bun ninh mbuo duqv buatc yaac duqv hiuv. Mbuo zuqc dorh longx goux longx ninh mbuo, dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo. Mbuo zuqc goux longx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo Ziouv Tin-Hungh bun daaih zoux mbuo nyei possession, zoux mbuo nyei. Ninh yaac bun ziangx ninh nyei nature mbuo, ninh nyei fiem-fingx mbuo. Mbuo zuqc ei jienv ninh fiem-fingx dorh mbuo nyei hmuangv-doic, dorh mbuo jiu-baang, dorh mbuo nyei hmuangv-doic, dorh mbuo nyei fu'jueiv, dorh mbuo nyei auv, dorh mbuo nyei nqox. If we do not use what God have given to us, we will lose it. If we are not going to nurture it, it will go away. We will lose it. Se gorngv mbuo mv longc fai mv goux longx dongh Ziouv Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo nyei, fai Ziouv Tin-Hungh bun mbuo nyei, mbuo haih mv haih maaih naaiv nyei. Mbuo mv haih duqv naaiv nyei oc. Maiv gunv mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei auv fai mbuo domh mienh fai mbuo muoz-doic fai oc, mbuo jiu-baang fai mbuo nyei gong fai oc, mv gunv haaix nyungc baac, Ziouv Tin-Hungh ninh ceix daaih, ninh zorqv daaih bun mbuo nyei. Se gorngv mbuo mv goux longx, mbuo mv dorh longx, mbuo mv dorh ninh nyei fiem-fingx daaih yiem mbuo maengc dorh ninh mbuo, goux ninh mbuo, maaih norm ziangh hoc mbuo daaih haih ndortv, ninh mbuo haih leih mbuo, ninh mbuo haih biaux mbuo, ninh mbuo haih norm hoz bun mbuo, ninh mbuo mv haih mv bieqc hnyouv caux mbuo, mbuo mv haih duqv oc. So when we get hurt, we do not feel like giving. But this is often the most important time for nurturing. Zeiz nyei, maaih ziangh hoc mbuo ih hmuangv maaih mv jiu tong doic oc. Sic yie hnamv daaih yie gorngv taux ih hmuangv naaiv se mbuo haaix dauh dorng jaa nyei, fai mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo maiv jiu tong doic fai, mbuo muoz-doic caux mbuo maiv jiu tong doic fai, ninh mbuo gorngv nyungc fai zoux nyungc sic mun zuqc mbuo mingh oc, cuoqv zuqc mbuo mingh. Dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo maaih noic daaih gorngv, yie zoux hnyouv ndaauv dorh meih fai? Yie maaih hnyouv hnamv meih fai? Yie maaih korv-lienh fai oc? Dongh naaiv hoc kungx maaih qiex jiez nyei hnangv oc. Qiex jiez nyei mbuox duqv meih zuqc hnangv nor zoux oc, meih zuqc hnangv nor gorngv naaiv oc. Kungx maaih mv deix jauv dongh yiem mbuo nyei maengc. Mv baac dongh naaiv hoc bun cing mbuo jienv jiex mbuo dongh naaiv hoc, dongh naaiv ziangh hoc naaiv mbuo haih duqv goux dorh bun dorh ninh mbuo fai oc? Bun ninh mbuo haih duqv zipv oc, goux longx ninh mbuo fai duqv zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ninh mbuo maengc dongh naaiv aqv. Weic zuqc naaiv ziangh hoc ninh hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc mbuo mingh fai, zoux mun mbuo fai, mv baac mbuo maaih hnyouv ndaauv, maaih suonc hnyouv, haih gorngv waac haih orn duqv ninh mbuo, tengx duqv ninh mbuo, njaaux duqv ninh mbuo oc, bun ninh mbuo mangc duqv buatc jauv, bun ninh mbuo maaih lamh kaux, ninh mbuo sai maaih lamh hnamv daaih, ninh mbuo sai haih duqv zipv naaiv yiem ninh mbuo maengc, bun mbuo, bun ninh mbuo maaih lamh haih hnamv daaih oc. Se gorngv mbuo kungx dorh qiex jiez jauv bun ninh mbuo, mbuo zuqc qiex jiez nzuonx ninh mbuo, ninh mbuo daaih aengx mbuo aengx duqv, mbuo daaih duqv ninh mbuo qiex jiez caux mbuo. I dauh daaih nzaeng jaax daaih gorngv jaax daaih singx hlo hlo jienv mingh, nziaaux hlo wuov, douz, douz hlo jienv mingh, douz hlo jienv mingh hnangv oc. Mv baac dongh naaiv ziangh hoc mbuo gorngv waac, mbuo suonc mbuo nyei hnyouv oc. Take a deep breath. Take a step back. Mbuo zorqv mbuo nyei, zoux mbuo hnyouv suonc daaih, mbuo dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo oc. Ninh mbuo zuqc duqv buatc yaac zuqc zipv maah. Mbuo mv maaih gorngv haih maaih mv bieqc hnyouv nyei doic naaic se sienx duqv njiec oc. Instead of becoming bitter, angry, start by giving. Hnangv naaiv dongh naaiv ziangh hoc mbuo yietv buatc mbuo nyei hmuangv fai mbuo hmuangv-doic fai mbuo fu'jueiv fai mbuo nyei jiu-baang fai zoux haaix norm dorngx fai mv puix zuqc mbuo nyei hnyouv fai oc, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo ganh oix zuqc jiez gorn mingh zoux aqv. Mbuo buatc mbuo jiu-baang zoux taux, zoux mv taux norm dorngx, mbuo zuqc mingh zoux liuz mbuo jiu-baang se haih maaih norm dorngx daaih, cuotv norm dorngx daaih. Mbuo buatc mbuo nyei jaa fai mbuo hmuangv-doic fai mbuo auv fai mbuo nyei nqox fai oc, mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo domh mienh fai, buatc ninh mbuo mv maaih taux norm dorngx, mbuo zuqc zorqv norm dorngx daaih mingh bun taux ninh mbuo, tengx taux ninh, ninh mbuo se daaih haih maaih taux norm dorngx daaih. Mbuo buatc mbuo duqv mbuo nyei auv muangx waac hnamv mbuo, mbuo nyei auv zoux kuv nyei maa yiem mbuo nyei hmuangv-doic oc, gunv taux mbuo hmuangv-doic, fai mbuo longc kuv nyei bieiv zeiv oc, kuv nyei nqox, hnyouv ndaauv hnyouv suonc, mbuo zuqc dorh mv deix bun ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc duqv mv deix daaih zipv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo zuqc haih duqv zoux kuv nyei bieiv zeiv, haih duqv zoux kuv nyei maa, duqv zoux kuv nyei fu'jueiv bun mbuo, weic zuqc ninh mbuo duqv buatc yaac duqv hiuv dongh mbuo zoux nyei bun ninh mbuo nyei oc. Hnangv nor, go turn on your water and hold your wine and start watering. Hnangv nor mbuo gunv mingh aqv, bungx mbuo nyei wuom daaih, nanv jienv mbuo nyei fuqv wuom nyei ga'naaiv aqv. Meih longc hnyouv yiem meih maengc gorngv fuqv wuov nyungc aqv. Meih longc maaih jiu tong, fuqv jiu tong, goux jiu tong. Meih maaih hnamv yiem meih nyei maengc, Fuqv, fuqv hnamv yie mbuo nyei maengc aqv, nurture naaic aqv, water naaic aqv. You want forgiveness? Start watering forgiveness in your life. If you want to have friend, water friendship. If you want understanding, water understanding. Mbuo maaih nziaauc doic, maaih bieqc hnyouv doic, fuqv naaic aqv. Mbuo maaih bieqc hnyouv doic oc, ih hmuangv maaih jiu tong doic, muoz-doic maaih jiu tong doic, mbuo zuqc fuqv naaic aqv, mbuo zuqc goux naaic aqv. If you want love, water love. If you want peace, water peace. If you want forgiveness, start watering forgiveness. Meih longc hnyouv yiem meih maengc, meih gunv fuqv haaix nyungc aqv, goux haaix nyungc aqv, dongh haaix nyungc zuqc nyiemc yiem meih maengc cuotv meih maengc aqv. Meih longc maaih hnamv nyei gunv jienv mbuo nyei hmuangv doic, gunv fuqv hnamv aqv. Mbuo maaih longc maaih baengh orn, maaih guangc zuiz, maaih hnyouv ndaauv, mbuo gunv fuqv mv deix aqv. Mv deix zuqc nyiemc nyei yiem mbuo nyei maengc aqv, yiem mbuo nyei hmuangv doic aqv, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei muoz-doic aqv. If you want good communication, start watering communication oc. Mbuo oix maaih jiu tong, mbuo haiz mbuo mv nangc maaih jiu tong caux mbuo hmuangv doic, mbuo nyei hmuangv, mbuo caux mbuo domh mienh, mbuo nyei muoz-doic, gunv fuqv naaiv aqv. Mv deix zuqc nyiemc mv deix yiem mbuo nyei maengc aqv. Mbuo zuqc haih maaih jiu tong yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo muoz-doic, yiem mbuo nyei hmuangv, yiem mbuo muoz-doic aqv oc. So give love, joy, peace, and patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, and self-control to every situation. We see that in the book of Galatians. We call the fruit of the Spirit. Hnangv nor bun hnamv, njien-youh, maaih baengh orn, maaih noic, maaih hnyouv korv-lienh, longx nyei sic, ziepc zuoqv nyei hnyouv, hnyouv suonc, gunv duqv daaih. Gunv bun mv deix jauv yiem, bun mv deix, start jiez gorn bun deix aqv. Bun deix yiem meih nyei maengc. Meih zuqc duqv zipv deix yiem meih nyei maengc. Mbuo zuqc jiez gorn, mbuo zuqc bun. Mbuo ih hnoi mbuo mangc taux mbuo oix duqv haaix nyungc mbuo zuqc bun haaix nyungc. Mbuo nyanc haaix nyungc mbuo zuqc duqv haaix nyungc oc. If you want healthy relationship, nurture it. Nurture it. Mbuo maaih nitv Tin-Hungh, mbuo zuqc goux, zuqc fuqv mbuo nyei wuom yiem naaiv nitv Tin-Hungh naaiv. Mbuo zuqc bun mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh, mbuo haih nitv Tin-Hungh. Mbuo zuqc bun mv deix jauv ninh, bun ninh nyungc ninh mbuo ziangh haih duqv. Mbuo oix duqv nyei mbuo zuqc bun. Mbuo bun mbuo ziangh haih duqv. Meih nyanc mba'jaauh, meih zuangx mba'jaauh. Mba'jaauh hnangv meih nyanc hnyouv mba'jaauh, mba'jaauh baeqc, mba'jaauh sopv, mba'jaauh mbuov hnangv naaiv oc. Meih nyanc hnyouv meih zuangx hnyouv. Meih nyanc pear, meih zuangx pear. Meih nyanc apple, meih zuangx apple. You want happiness? Grow happiness, nurture happiness. You want communication? Grow communication, start watering it. You will be fruitful in that. Trust God.